dia ka teweh lai. Yo, jalan tu. Yo, yo, mantap. Ya, tak jauh lah, apa ya? Yo. Talok ni, tak. Ayo. Lah data nak, wih, laweh nak ibu. Oh, lah pulang Alan. Tujuah, yo? Di ma karajo kini ko? Di ateh bana ni. Dakek sinyal tu. Oh. Ko sampai ka ma ni ko, ko? Ka Bukik Bukau ko. Keren iko bakal mereka kagek ko. Ai nak tinggi tak? Yo, tu. Oh, siko urang karajo. Model, model longsor lah. Tanah buang dari atas. Oh, oh. Main ko. Yap, alhamdulillah kita sampai di Jalan Baru Muaro Aia Alahan Panjang. Ya, tepat dari arah Muaro Aia, kawan-kawan. Ini kondisinya udah jauh berubah, jalan udah landai.